Merhabalar arkadaşlar. Herkes için Arapça ve Fransızca kanalına hoş geldiniz. Tekrar ben Ahmet. Umarım iyisin inşallah değil mi arkadaşlar? Bugünkü Fransızca dersimizde mektup yazalım üzerine olacaktır. Bu derste arkadaşlar mektubunun daha çok içeriğiyle ilgileneceğiz. Çünkü dersimiz metin ders olduğu için anneme mektup, lettre à mama veya lettre à ma mère de diyebiliriz arkadaşlar. Merhaba, salut. Ben dün gece 11'de Ankara'ya geldim. Je suis venu à Ankara hier soir à 11h. Yolculuk çok rahattı. Le voyage était très confortable. Gece hava serindi. La nuit était fraîche. İyi ki montumu almışım. Heureusement que j'ai mon manteau veya j'ai pris mon manteau. Üniversitenin Erasmus sorumluları beni havaalanında aldılar ve yurda götürdüler. Les personnels Erasmus de l'université sont venus me chercher à l'aéroport et m'ont amené au dortoir. Burada kaldık değil mi arkadaşlar? Devam ediyoruz. 12'de yurda geldik. Nous sommes arrivés au logement d'étudiants à 12h. Burada 2 kişilik bir odaya yerleştim. Je me suis installé dans une chambre pour 2 personnes. Odada bir Türk arkadaşımla kalacağım ama o henüz gelmedi. Je resterai avec une amie turque dans la chambre, mais elle n'est pas encore arrivée. Tekrar alıyorum baştan. Salut, je suis venu à Ankara hier soir à 11h. Le voyage était très confortable. La nuit était fraîche. Heureusement que j'ai mon manteau. Les personnels Erasmus de l'université sont venus me chercher à l'aéroport et m'ont emmené au dortoir. Nous sommes arrivés au logement d'étudiants à 12h. Ici, je me suis installé dans une chambre pour 2 personnes. Je resterai avec une amie turque dans la chambre, mais elle n'est pas encore arrivée. Bu şekilde yine devam ediyoruz arkadaşlar. Birkaç gün sonra o da gelir. Elle vient quelques jours plus tard. Odamızda bilgisayar, internet bağlantısı, çalışma masası, 2 yatak ve 24 saat sıcak su var. J'ai particulièrement, daha doğrusu burada arkadaşlar, notre chambre dispose d'un ordinateur, d'une connexion internet, d'un bureau, de 2 lits et d'eau chaude 24 heures sur 24 heures. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ben özellikle yatağımı çok sevdim. Oldukça rahat. J'ai particulièrement aimé mon lit. Il est très confortable. Kedili ve kuşlu desenler var. Sevimli ve komikler. Ils ont des dessins avec des chats et des oiseaux et ils sont mignons et drôles. Devam ediyoruz arkadaşlar. Pencereden arka taraftaki orman görebiliyorum. Burada, par la fenêtre, je peux voir la forêt sur les côtés. Pencereden arka taraftaki orman görebiliyorum. Üniversitenin yurtları bölümüne kasaba gidiyorlar. Bu çok hoşuma gitti. Ils appellent la section des dortoirs de l'université la bourgade. J'ai beaucoup aimé ça. Devam ediyoruz. Bu sabah üniversite yerleşkesini biraz dolaştım. Ce matin, je me suis promené dans le campus universitaire. Burası ağaçlık ve yemyeşil bir yer. C'est un endroit boisé et verdoyant. Devam ediyoruz. Yurdun karşısında dükkanlar ve küçük lokantalar var. Il y a des magasins et des petits restaurants dans le logement. Okulumuz öğrenciler için kahvaltı, öğle ve akşam yemeği veriyor. Notre école propose le petit déjeuner, le déjeuner et le dîner pour les étudiants. Yine devam ediyoruz arkadaşlar. Çok ucuza yiyebiliyoruz. Nous pouvons manger à un prix très bas ou à un prix abordable. Ne yazık ki üniversitenin içinde sinema yok. Malheureusement, il n'y a pas de cinéma à l'intérieur de l'université.
Üniversite şehir merkezinde çok uzak değil. L'üniversite n'est pas loin du centre-ville. Yaklaşık 20 kilometre, environ 20 kilometre. Şehir merkezinin adı Kızılay. Le nom du centre-ville est Kızılay. Hafta sonları Kızılay'a arkadaşlarla gidebilirim. Je peux aller à Kızılay avec des amis le week-end veya pendant le week-end. Otobüs, minibüs veya semt servisleriyle Kızılay'a ulaşabiliriz. Nous pouvons atteindre Kızılay en bus, minibüs ou avec les services de district. Filmleri de burada izleyebilirim. Je peux aussi regarder des films ici. Anneciğim hep kendimi anlatayım. Mama, je ne parle que de moi. Siz nasılsınız? Comment ça va? Bu comment tu vas da diyebiliriz arkadaşlar. Babama beni merak etmesini söyle. Tekrar alıyorum. Babama beni merak etmemesini söyle. Dis à papa de ne pas s'inquiéter pour moi. Ben büyüdüm, 20 yaşındayım. J'ai grandi, j'ai 20 ans. Abimin sözlerini unutmayacağım. Je n'oublierai pas les paroles de mon frère. Gelmeden önce Türkiye ve Ankara hakkında birçok bilgi abimden öğrendim. J'ai appris beaucoup d'informations, beaucoup de connaissances de mon frère avant de venir en Turquie et à Ankara. Biliyorsun, o burada bir yıl kaldı. Vous savez qu'il est resté ici pendant un an. Onun bilgiler benim için çok yararlı oldu. Ces informations ou ces savoir-faire ou ces savoirs ou ces connaissances, o da diyebiliriz. Ces informations m'ont été très utiles. Nerede kaldık arkadaşlar? Biliyorsun o burada bir yıl kaldı. Onu söyledik. Onun bilgileri benim için çok yararlı oldu. Onu da söyledik. Ayrıca ona da bir mektup yazacağım. Je lui écrirai également une lettre. Son kısmına geldik arkadaşlar. Yine siz de telaffuz etmeye çalışın arkadaşlar. Sevgili teyzem Erna. Ma chère tante Erna. Unutmadım, unutmayacağım. Tekrar alıyorum. Sevgili teyzem Erna. Seni nasıl unuttum? Ma chère tante Erna. Comment t'ai-je oublié? Unutmadım. Je n'ai pas oublié. Ou je ne t'ai pas oublié. Unutmayacağım. Je n'oublierai pas. Ou je ne t'oublierai pas. Şeklinde diyebiliriz arkadaşlar. Benim için kaygılanmayın. Ne vous inquiétez pas pour moi. Ben burada mutluyum. Je suis heureuse ici. Türkçeyi daha iyi öğreneceğim ve arkadaşlarımla Türkçe sohbet edeceğim. J'apprendrai mieux le turc et discuterai en turc avec mes amis. Anneciğim senin baban, teyzemin ve abimin yanaklarından öpüyorum. Sevgilerimle kızınız Elena 26 Eylül Perşembe Ankara. Ma mère, je t'embrasse sur la joue de mon père, ma tante et mon frère. Avec mon amour, votre fille Elena, jeudi 26 septembre Ankara. Bu şekildedir arkadaşlar. Metin siz de tekrar alıp okuyabilirsiniz arkadaşlar. Bugünkü dersimiz bu kadardı. Bir sonraki dersimizde yine sizleri bekliyorum. Sağlıkta kalın arkadaşlar. Hoşça kalın. Au revoir les amis et à bientôt.